romper el silencio con el sonido de tus colores. Quisiera decirle al mundo qué significa tu nombre. Eres Rey eterno de gloria, Santo Dios soberano, poderoso Salvador, ministro del santuario. Porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que crea en Él no se pierda, mas tenga vida eterna. Indiscutible y grande es el misterio de tu piedad, manifestado a toda la humanidad. Justificado en el Santo Espíritu, visto por tu creación, tú eres el Rey de Sión. Porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que cree en Él no se pierda, mas tenga vida eterna. Porque de tal manera amó Dios al mundo, que ha dado a su Hijo unigénito, para que todo aquel que en Él cree no se pierda, mas tenga vida eterna.